Bantal Sumping. Antewi. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Ah, lambat. Ah, sekarang lagi lari dulu. Ya, Bantal Sumping. Wah, Bantal Sumping. Iya, Bu. Bang, dia lungsuran aja, Bu. Sing mau tanya nih, Bu. Nah, dia ulu, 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 ulu. Margi, margi. Duh. Méméné jegég panak nih, jegég kan. Iya, Bu. Kali nu mulih. Beli Bangli mai kali nu mulih. Bantal Sumping. Ini nengok ini. Bantal Sumping. Iya. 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 Iya lagi. Iya, nah, gitu, gitu, gitu. Wah, ada pancing jauh mau gedé ini. Oh iya. Lang, lang, bahaya tuh, bahaya. Ini apa, nak? Sing apa, nak, nang tawang masaut patung tuh, sing ngaé, iki, sing, wih, luar biasa. Luar biasa. Cang maan ngayah ngigel dini, di marga. Nih, di marga. Di marga. Oh, marga. Kerambitan Banjar Tengah memang luar biasa, tepuk tangan untuk Ida Dané Sareng Sami. Ini lanjut kici-kici, uling unian uyut. Mula luar biasa. Semangat, carane. Jani ngajegang seni dan budaya Bali ada tari-tarian. Tarian. Oh, bén mani ada calonarang. Calonarang. Itu hebat Banjar Tengah. Banjar Tengah. Kenapa Pak Ida Betara di Banjar Tengah bisa nyejer 2 hari? Ya. Sing mungkin dadi gelem. Mau damping apotek. Sungkan kijik. Ratu Betara niki obat. Aman. Akal nak gumi wibuh. Wibuh. Ida Betara dini di Banjar Tengah, mobil di Saréngkong, sing kain kepetengan. Ada ya. Dagang lampu bu ada. Ada mana kawan? Wah, jelas kan saya dini tuh. Oh, Ida Betara seneng meyas. Seneng meyas. Ini dagang emas. Gitu hebat nih dini, cek. jadi kameramen. Lélé. Lén, saput poléng, kamen selem, baju putih, kulit biru dongker. Dari beli, dari beli. Oké, tiang ngejek. Wah, Rejuna dini. Rejuna itu sing nawang tuh. Ih, iya, alih aduh ini beli si jaga ngai. Heran. Gitu. Itu hebat, hebat, alit-alit. Alit-alit semangat. Oh, pedampiak nyangan. Wah. Sa, dua, telu. Oh, lén, oh. Iya. Yo. Yén mau udang, ada mau udang isi pucuk. Wah, yén dini do beci campak. Ada ya? Ih, uli tongos nama balik kan mau punduh. Kasih ciri. Cerik-cerik mau punduh, seru cerik-cerik. Ayo. Ani bajang-bajangan mau punduh, seru bajang-bajang. Oh, ani bapak-bapak mau punduh. Itu, ceki. Oh, ibu-ibu. Aduh, uli balik. Ini rakus ya. Ada bungutnya sudah diajak kali gaé nih. Iya, aduh, ngelak-ngelak ati tuh. Bumi Bangli bungut. Anak sing bener nih keles, keles gitu sih, ngerti ya. Siji, aduh. Sira wénten kuangan gigi niki. Odah kuangan gigi niki, gigi dia odah. Mumpung ulung san. Iya, itu ngawang iki. Nggih, sing tadi gitu aja kalingsir. Kita harus hormat. Kanti kéto nodia. Nodia. Mabalih. Artinya penglingsir pun biarpun penglingsir nu tetep mabalih prémbon. Oh, ling dini. Artinya kéngkén. Kéngkén. Ih, uli cenik kelih tua bajang dini di Banjar Tengah tidak pernah meninggalkan yang namanya seni dan budaya. Inilah yang akan menjadi tonggak estafet kerambitan untuk melestarikan seni dan budaya raga di Bali. Satu. Keren. Tapi yén ling dini tepuk cang ada chemistry ajak dua ajak Mbah. Chemistry kan? Mbah dungu sih. Wah, Mbah, kita jodoh. Adi, Layon Sari Adi. Lewat Anomané. Yé. Lewat. Wih, Anomané makanannya citato jadi sih. Sing kanggo makan biu. Itu hebat. Hebat. Tapi cang demen. Adih, asal ngomongan gumi Tabanan. Tabanan. Ini madan gumi Tabanan, artinya Taban, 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 Keben. Keben itu tongos kawisésan. Sangkal yén nak ngomongang masalah Tabanan, taksu tu sing ada ngidang alam. Apa mawinan? Ih, Tabanan. Tabanan. Terdiri dari dua suku kata. Dua. Ta, ta, banan. Tabanan. Ta, ta, banan. Banan. Saya ngerti. Sing, muncul. Udah mau dua coba kata arti yang paling arti yang lungan batu, lain bungutin. Itu. Mana yang Dicirikan Tabanan, bumi kawisésan. Bumi kawisésan. Coba keletakan patung-patung yang ada di pura di Tabanan. Iya, Mas. Cici pekerja petaran sih. Dagang di pataku ngelonang tuh. Ini ngelonang. Kelot. Kelot, kelot. Kelot. Engkén patung-patung yang ada di Tabanan. Coba keletak inci pasti soroh mecaling konya. Soroh mecaling contoh. Contoh di depan. Oh. Ada patung pasti soroh mecaling. Soroh mecaling. Itu membuktikan bahwa bumi mula bumi kawisésan. Bobok sih. Ada ya? Di Tabanan orang ci patungnya soroh mecaling. Hah? Di pempatan Kediri ada patung Wisnu Murti mecaling. Patung Soekarno di sing mecaling. Kan pengganti ya? Haji? Haji. Kembali ke Wisnu. Kembali. Hah? Sing ganti ya. Pindahange. Haji ya? Iya, karena ditu sing cocok Soekarno medeng-deng. Aliang tongos tis jadi dajo. Iya. Di patung Garuda ning seng tuh. Kenor. Iya, di GWS. Apa GWS? Garuda Wisnu Setara. Apa? Serasi. Nemble nawang. Tapi sing nawang. Kencana. Woi, kencana. Kencana yo. Kencana. Kencana tuh di itu, di Nusa. Apa ya? Apa kencana? Garuda Wisnu Kencana atau GWK. Oke. Yang ini ada GWS, Garuda Wisnu Serasi. Oh. Kenapa dinamakan Garuda Wisnu Serasi? Kenapa? Mencirikan orang-orang Tabanan ini sangat serasi antara laki dan perempuan, tidak pernah membedakan tinggi rendahnya kasta, kaya miskinnya seorang, sama melihat masyarakat. Itu yang dinamakan dengan serasi. Iya, mula Tabanan. Wah, tuh. Tabanan yang gerak. Nyén beng lebang lemune. Héi, léak barak, cuy. Apa léak badang? Ih. Sing kéto maksudné léak barak. Apa léak ungu? Ih. Pokoknya dilihat menurut warna baju, Adi. Ente. Sing ini aé kan. Duh, tepuk sih ada penabuh, hargailah penabuh. Hargai. Hargai penabuh. Sing ambu pipis. Hah? Sing hargai aji pipis, mungkin sugih sing namanya penabuh né liuné. Man hargai boné. Sing kéto makanya hormati penabuh. Hormati. Oh. Hormati. Sing hormat kéto. Man hormati boné. Maksudnya né sekaa gongé bo ngenang gamelan, Bang Ci. Sing aé yo gamelan. Man? Meli. Hah? Meli gamelan, yén misi ngaé gamelan, pidan kadé pragat. Sing kéto. Mas. Sing gamelané gaé naon artiné kénéné apa adané to nyong nyangirné to? Panggul, panggul. Sing. Man. Gending, gending. Aduh, bo. Gendinga satu nak gamelan. Kuwi gendinga. Mula kéto. Gending. Sing bisa ora gending. Menduk. Contoh. Gendinga. Coba nak ngaénang gending. Kéngké awak. Ulang macelep, cang aé nak ngigel. Oh, macelep. Cicak pesu aluh-aluhan. Apa do, apa do, apa do, apa do? Tuh nak melaib. Oké. Eh, mai ja. Mani yén adu nak melaib, milu melaib. Adi? Oh, awak trauma pidan jumah nak melaib, awak sila ngoyong, tepén genténg. Adi tepén genténg? Lino ternyata. Makanya adu nak melaib, milu melaib. Oh, gitu. Oh. Ulang ci, celep baé ban ci, ya. Macelep. Oh, celep nah manu cicak ngendah ci. Oh, uring cang lemot tuh aja, ah. Né kentua langsé. Apa? Kentua. Apa centua? Né kentua né tuh. Oh, entuk, gitu nah, ya. Oh. Kentua. Kentua. Sing bisa ora kentuk. Menduk. Contoh. Ngaé, nak betul né, kena modok bener lambang sia. Adi siap sini, Lan. Koné macelep. Kéngké séné. Tanda sekaa gong to mulai magamel, sida magending malu. Pak ada tanda. Murahan, ah. Bener-beneran né. Murahan. Apa gendingan? Hah? Apa gendingan? Murahan, ah. Si tuak bungut sih ke otak sih, ya. Apa gendingan? Bebas, cara cang busan bantal sumping. Oh, murahan, ah. Eh, dedara, dedara. Hah? Dedara. Sing kukur. Kukur. Pokoknya dedara. Lo bantal sumping itu kan dedara. Sing, to jaja yang dedara tuh kedis. Aduh, kedis. Cuma apa nih? Burung dara. Eh, dedara tuh né dadi ajang, dedara né dadi amah. Sing dadi, dadi lindungi kukur baru dadi kukur prit tuh dadi. Prit tuh munyi lipri. Sing kedis prit. Prit gitu lipri sing gedé. Lipri, lepri. Apa? Lepri. Eh, lepri tuh yang gedé. Apa? Lepri Pardami. Tuh lepri. Ini aé ke jumlah lah. Eh, gending Bali. Gending Bali. Ah. Murahan, ah. Kau cang muci dah. Gendinga Bali né kéngké. Eh? Si lemong ngaé, gendinga Bali né kéngké, né kéngké dadi, né kéngké tawang. Eh, gendinga Bali né yang penting onyang nawang ngerti, itu maksudnya kau. Eh, Dék Ulik tadi. Dék Ulik tadi. Ané versi DJ. Ijo ada Dék Ulik ngelah lagu DJ. Alah. Eh, Dék Ulik tuh alirannya melankolis, lagunya pop, ijo ada DJ. Ané terbaru tuh. Ané engkén. DJ Bulané. Tuh DJ, tuh DJ, DJ. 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 Ini. Sing, gending, gending. DJ Bulané. Sing ngenah. kéto, liak barat, iya. Nah, liak badeng. Iki awak nak ningahan, nak timur-timur, ngaper. Timur-timur. Oh, angkal kéto ya. Dija bulané kakak. Sing ngenah ibi. Saja kangen tahu. Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Sing dadi galah-galah. Galah-galah. Gendingan, ah. Bebas yo. Bebas. Nah. Sing yo, bebas. Balonku ada lima. Sing gending kéto. Koné bebas. Sing. Pupuh, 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 pupuh. Oh, pupuh ngorahan. Ah, liu awak nawang pupuh. Pupuh apa? Pupuh ginado, pupuh ginanti, pupuh kacang ijo, pupuh. Ah, pupuh kacang ijo to, to mara dedara. Mau berubah? Sing. Nah, jani gendingan. Sun ngendinga kéngkén lantas. Si magending. Macelep. Macelep. Magending. Magending. Begitu. Pesu. Pesu. Ngamel. Ngamel. Inggal. Inggal. Ini mau pesu, gamel dia langsung. Macelep, magending, pesu, magamel, inggal. Itu mana? Pelih urutan sini tuh. Hah? Macelep. Macelep. Magending. Magending. Pesu. Pesu. Inggal. Inggal. Tidak gamel. Ah. Bener, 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 no. Sing. Macelep. Macelep. Magending. Magending. Magamel. Magamel. Pesu. Pesu. Inggal. Inggal. Celep, gending, magamel, pesu, inggal. Ah. Murahan. Macelep, magending, magamel, pesu, inggal. Celep, magending, magamel, pesu, inggal. Pas. Macelep, pesu. Ah, bading. Hah? Mabading. Bading. Macelep. Sing ci mabading. Aduh, bading ci. Oh, ini mabading. Urutané mabading. Oke, itu murahan. Ah. Si pesu kan 2 jam sih. Nah, jani magending, dingehang. Tua tak maru kebita barak, maru celek metak-tak. Ini apa tuh? Wah! Tadi gamelan bojog apa, Bang? Jeneng ci cara bojog, Bang. Mulai ke Negara usia kéné. Si anu lu bagus wé. Tua tak maru kebita barak, maru celek metak-tak. Johang dék, Dok. Johang dék, johang. Makorot, bunguté nyén makorot. Montoa ké? Apa montoa? Aduh, hidup ke keluar. Ngeringan-ngeringan, kati ngeser nas. Ya, sing doang. Kati ngeser. Ya, sing doang, sing suwun dia, beler-beler. Oh, kuala kéné, kati balik kéné. Iya, kati ngeser nas. Kéné, kéné, contoh, contoh. Oh. Mana awak yang dia bisa? Ini mas ngaé-ngaé. Oh, berarti yang di panggung gigit. Ah, untuk. Eh, bebanding. Hah? Bebanding. Yang di panggung gigit, Radio. Itu nanti ya kalau acting seret, gitu. Apa? Untuk penampung luang nah. Tadi hilang tukang kejembreng. Apa kejembreng? Eh? Kecek. Hah? Kejembreng. Eh, itu hujan baru kecek. Kecek. Berubah tuh. Sing. Ini si awak kejembreng. Apa? Si awak kejembreng. Si awak. Oh. Si awak. Si awak. Awak nyenem sih gitu. Sing si awak, si awak, awak kan uli Negara. Hah? Awak uli Negara. Hah? Aho, aho. Sing ngerti apa plegan nih? Sing ngerti jangan awak uli Negara. Awak uli Negara. Oh. Wih. Mun tenas ajak batis sih uli je. Eh, uli Sulawesi, non. Uli Negara awak no, nyo, nyo. Oh, kéné artiné. Eh, bulut wak gitu. Iya. Yén awak tuh isi onyo, né aong, né enas. Oh, bener. Awak onyo. Sing gitu. Ini kan onyo lén. Né onyo. Sing. Né aong. Sing. Sing gitu, yén onyo tuh, onyo di Negara. Onyanga, onyanga. Onyanga apa? Uli tutuk batis ke tutuk dhuwur awak. Oh, berarti yang di Negara tuh né awak, né awak, né awak, né awak gitu. Yang di Bangli né tenas ada. Patuh. Kan yang pasar né nas, né lima, né batis, né awak. Sing gitu. Men? Onyanga, onyanga, yang di Negara ora awak tuh mai, mai. Ya, oh. Kemu iban. Ya, kemu? Iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Gitu. Iya. Jadi sing konsisten kan, Ji? Aduh. Yang di panggung ada pragina aja lu awak, awak aja makejang, iban, iban aja makejang. Sing gitu. Men? Ini plegan ini sing ngerti apa? Eh, yang di Negara ora awak tuh celepa, celepa. Begitu. Yang ora iban pesua. Yang orang awak? Celepa. Orang iban? Pesua. Oh, yang orang awak celepan. Hah? Orang iban pesuang. Ah. Bener, berarti yang jak kurenané jumah kéné, Dok. Pengen. Bu, bu, awak, awak. Bu, bu, awak, awak, awak. Nana aja bunyi, ayo, bu, bu. Iban, iban, iban. Iya. Iya. Men. Iban bener, bener. Eh, di Kerambita iban orang. Apa? Di Kerambita. Nah, Kerambitan. Tuh, sing bisa orang Kerambitan. Bener. Contoh, sing. Kerambita, ora, awak iban, awak iban. Mani nak Kerambita ke Negara melali, ah, beling Banjar Awak. Adi beling? Mana tuh, awak iban, awak iban. Mencing kita awak celepang iban pesuang. Sing, kéné, kéné. Yén iban ora awak, main laku yén iban ora, ini dah, dah, dah. Siki sing ngerti ke munyin ci saling cang. Ini maksud kita lan lengeh ci. Enggak, berarti yén mai awak. Awak. Mai iban. Iban. Oh, yén orang saya, awak. Yén orang kamu, iban. Oh, itu aja dia ngomong dari tadi ngerti dah, kayak ribet alim orang ini. Bahasa apa tuh? Sing ngerti. Bahasa jelemu tuh. Bahasa apa mesti keleke-keleke? Yén kodia belum gitu lengeh, kodia, kodia. Kodia. Ke, ke itu artinya kamu. Oh. Yén di kodia, ke itu kamu. Di Denpasar. Hah? Oh, Denpasar, ke itu kamu. Oh. Yang orang sen itu kamu ya. Itu ke ya. Itu ke, itu ke. Itu ke ya. Itu ke ya. Itu ke. Awak kan, awak iban, awak iban. Ya, itu ke ya. Ketahuan adéné. Iya. Tidak, ayo cerak cak. Apa cerak cak? Tuh ada tuké dia menjadi cek, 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 cek. Cek, cek, cerak cak. Ini cerak cak tuh kedis. Kedis apa? Kedis ceruk cuk. Ceruk cuk. Ceruk cuk. Oh, berubah tuh. Cerak cak, ceruk cuk. Oh, gitu. Wah. Makanya Oke, yén Denpasar tuh mulai singkat, padat, dan jelas. Ci. Enggak. Tuh. Contoh. Ciri khas orang Balé Kukul, lekul. Apa? Lekul. Oh, Balé Kukul, lekul. Balé Banjar? Lejar. Balé Daja? Lejo. Hah? Mangku? Ku. Hah? Mungkin mangku ku. Mangku alit? Kulit. Hah? Yén mangku kusamba? Kusam. Oh, yén ada mangku alit uli kusamba. Kengkeran. Kulit kusam. Iya, ngajak olahraga bahaya. Adi gitu? Ada sih olahraga sepak bola. Ah. Si iyo bahaya dah. Adi bahaya? Sepbol. Apa sport? Man balé kulkul, lekol. Balé banjar, lenjar. Balé daja, leja. Sepak bola, sebol. Eh, itu ké sebol. Main sebol. Calonarang. Pantes tugasné tepuk jaya di toko bangunan. Oké. Berpikir cang ajak ngurte. Oké. Kita dong, nih ke toko bangun, ujang, liku cak dek gitu. Ke toko bangun. Oh. Aduh, toko pules gitu. Tadi misi toko bangun. Ya sing bisa orang bangunan. Oh, bangun. Bangun gitu. Kayak liku. Liku cak dek gitu. Apa dong? Meli paku aman macak bedek kono. Mula gitu. Mula gitu. Yén ora bangunan bangun. Mula gitu lenget sini. Yén ora paénggal ngomong, paénggal. Men yén ora metabrakan. Metabrak. Oh, yén di Negara metabrak tuh metabrak telur, metabrak terang bulan. Tuh martabak ada. Sing. Yén ora perempatan, pempat. Oh, amau pempatan iki. Aja. Pempat. Bener punya bungut yo. Adi pempat. Lah pempat ama. Eh, berarti yén ada nak metabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto, kéné ngomong. Inggih. Eh, ada nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Berarti nak Denpasar itu tipikal orang yang cuek. Adi cuek. Cuek, iya, sing nyak mau tetulung. Adi itu. Ada nak metabrakan Oh. di perempatan Jalan Gatot Subroto. Oh. Ciet, jedar. Iya, teko. Ciki, ciki, ciki. Eh, ada nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subroto. Kembali ya, ini metabrakan mau ngasén. Tapi teko ambulan yo. Inggih. Itu masih singkat, padat dan jelas. Kayaknya punya. Dong, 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 dong. Woi, walu nating dira. Ayo, bro. Nah, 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 nah. Oh, itu kawanku. Oh, lagi santai, kawan. Nah, ditu ngoyong. Berarti ya sing uli Denpasar asli. Iya. Eh, cedok. Tadi? Busan kita jelas ya ngomong. Iya. Eh, walu nating dira. Gak sana sini di gitu. Iya. Eh, watang rah. Eh, wal, tut, eh, rah. Sebol, sebol. Sing yén Kawi kan harus jelas ya apa. Tuh, bawa apa kebanggaan di Denpasar Negara, nah, maru. Apa bangga aja? Eh, Negara uli adén gumi ini bu bagus. Negara, ne, nelik, ga, galak, re, rengas. Negara. Nelik, galak, rengas. Pantes jeneng cicing Barongsai kéné. Barongsai ngomong awak gini. Saja. Cara gumin yo bagus. Wih, keren. Uli adén gumi ini bu jelék. Adi ya? Bangli. Bangli. Ba. Bara. Li. Bangli, ba. Bang. Bara. Li. Wéh, gumin ci, gumin, wéh. Bangli, Bangli. Li. Bang, bara, li. Eh, iya. Liak badeng, liak bara. Ci lemong ngai ké ngarti aku men timpang awak bang bara li hi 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 hi. Bangli nak luung artiné. Apa? Bangli, Bangli. Bang, bang, bara, li. Lén lu ké bang jangan berpikir. Bangli, Bangli. Bang, bang, bara, li. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah-merah itu yang berani dan semangat, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Oh, bagus, bagus, berarti bagus, bagus. Seperti pepatah mengatakan, apa? Jaja uli katos, Bangli lemos senggol dong. Seperti pepatah. Awak bisa masih. Seperti pepatah mengatakan, Inggih. Sambal seru makacaa di muka kos. Partene. Sing ilang amah. Hah? Tapi yang makacaa ini cara amah. Komisi arti. Sambal seru makacaa di depan kos. Partene. Negara nih, bos. Cendol gong. Ah, cendol gong. Senggol dong. Oh, senggol. Senggol jalur. Senggol dong. Senggol dong. Eh, dibaca batu. Denpasar. Den. Den. Lot. Pasar. Pekan. Emang sing lah pekan? Pekan apa? Pekan Badung. Beli dija. Den. Cah. Oh. Di Denpasar. Oh, berarti ci ngidih pekan ke Badung. Hah? Ah, jelék. Bangli Negara bagus. Denpasar jelék. Denpasar, Den, Delod, Pasar, Pekan, Denpasar. Sing lah pekan. Yang jadi Bangli lén. Ada. PKB. Apa to? Pasar Kidul Bangli. Awak di Negara, PN. Apa? Pasar Negara. Yo. PB. Apa? Pekan Badung. Sing Pekan Denpasar, Ci. Aja. Ci sombong. Eke. Ci sombong ke apa, PKP cang lah gitu. Apa? KFC. KFC. Renang Food Center. Oh, sing misi Denpasar. Sing misi masih ganti mani KFC. Apa to? Renang Food Denpasar. Nah, nah. Ini miskin. Sing miskin ya, Ci to mara to kan awan Ci. Apa, ben apa? Iya, peken cang to mengkhusus. Mengkhusus apa? Ada né wanan Pasar Burung. Pasar Burung ngadep kedis. Oh, Pasar Burung khusus ngadep kedis. Oh, apa gue? Ada Pasar Ketapian. Pasar Ketapian. Ngadep olahan singkong dan tape. Oh, ngadep tape dan olahan singkong, Pasar Ketapian. Oh, ya. Mengkhusus, mengkhusus. Mengkhusus. Ada Pasar Batu Kandik. Ada apa? Biu. Oh. Pasar Batu Kandik, ngadep biu. Sing mengkhusus. Aduh lah, biu batu jak biu kandik, betul. Eh, lamun Pasar Batu Kandik, ngadep batu jak kandik, segugu mengkhusus. Pasar Batu. Itu maksudnya, bukan itu nak, ada nak medagang. Sejarahnya ada nak seni medagang. Oh. Medagang biu. Oh. Begitu ada pembeli metakon. Nggih. "Dek, Dek, ini biu batu kan, Dek?" Gitu. Oh. Masaut dagangnya. Nggih, nggih. "Tidak, ini biu batu belakas." Gitu. Biu batu belakas. Eh, kita sombong, Ci, wak gumi, Ci, gumi nongcrek, Ci. Apa? Gumi nongcrek. Ih, jelema sing nawang flora dan fauna nih. Di Bangli sing ada nongcrek. Men, crek nong. Nongcrek cang gede ke Bangli sik cie. Iya. Di Bangli to cang lewat to. Nongcrek, nongcrek gitu bunyi. Ci pelih liwat. Man, antiang pang nong malu mara liwat. Maksudnya? Nongcrek, nongcrek, do liwat. Amun pun crek nong, crek nong, gitu mara liwat. Eh, jangan ingat nongcrek. Iya, di Bangli lah ada crek nong. Eh, ada itu KBA. Apa KBA? Terus, apa dia? Terus, uyut, uyut. Oh, siap, gitu dah. Betul, betul, KBA crek nong, nongcrek. Di Negara nak tempuh gumi bagus. Sing crek nong, sing nongcrek. Men? Tebesing lah ada. Apa? Congereret. Adi congereret. Congereret. Nah, itu ya. Congereret, congereret. Yuk, nongcrek, rek, nongcrek, rek, yang apa tuh? Eh, cing ngae ngene sing ada, paling bener di Bangli, crek nong. Aja, Bangli jak Negara bagus. Oh, ci apa bela ci? Aja. Sing lapo. Nah, dia ci sombong. Iya. Ci uli Bangli. Oh. Ci ngelah pasih. Hah, petang bungut ci. Apa? Pasih. Yes, awak ngelah pasih. Yes, yes. Ci masih apa lah? Pasih, liu ngelah. Apa? Ané paling uli kangin malu né pertama tepuk ditu. Yeleh. Apa? Yeleh. Yeleh lah. Yeleh. Apa? Pasti yeleh. Yeleh. Sekarang lah pasti, Tabanan lah pasti, Aja. Gianyar lah pasti, Buleleng lah pasti, Denpasar lah pasti, Klungkung lah pasti, Karangasem lah pasti. Bangli. Bangli lah pasti. Petang. Sila pasti. Wah. Pasti apa? Semawa. Eh? Matahari terbit. Eh? Padang Galang. Eh? Situ. Eh? Lebih. Lebih Gianyar lah. Aja. Saya sih lemu sing nawang apa sih? Enggak. Gianyar pun lebih lah pasti cang. Wen. Ya sing ngelah pasih. Ya sing ngelah peken awak onyangan lah. Ih, biar cang sing ngelah pasih sing ngengken. Man? Di Bangli cang ngelah penyanding pasih. Apa? Danau. Hah? Danau Batur sebagai ikon pariwisata di Bangli. Diakui oleh UNESCO menjadi Geopark Batur. Cang ngelah di Bangli. Ci, awak ngelah danau, awak ngelah. Iya. Yo, aduh, Negara ngelah danau, ngae, gen. Ngelah. Danau apa? Danau Beratan. Tabanan dong lah, di Tabanan nih, ngigel sing. Maru busa awak di belakang, ketu Tabanan, bu ke Beratan, kone awak, Bang. Awak ketu pergi dia, bu ke Beratan. Yo, kan masih lebih aku, eh. Ci, Danau Beratan, Tabanan, bu ke Beratan, yo, awak, Bang. Bang Wai pergi dia apa bedik? Yang penting lah dah. Hei, Jo. Jo. Ci, lah. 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 Danau apa? No, danau tempe. Eh, dia ngigel nih, danau tempe. Gimana? Dia sing danau. Danau, Jo. Danau apa? Ya, itu seperti namanya. Nggih. Danau tempe. Danau yang lingahnya lemen tempe. Danau apa lingah tempe? Coba sih kamu. Danau jangan mesti iya, danau itu mesti iya. Ini awak nu lakonin aja lamun tempe gedean danau tempe. Adi awak terus gede yo. Danau awak mesti iya, danau beraka biar mana itu. Ya, cang mesti iya. Danau apa mesti iya? Bedik tapi. Danau tempe bedik mesti iya mah. Oh, gede bener sih ngidang nyamap yo. Saja berarti. Siapa di danau tempe mesti iya bedik-bedik sing ngae kan? Ih, sing tain kamu dong ngomong. Iya. Eh, ditu mau trek dagang lalap. Eh? Dagang lalap. Konde bedak, eh, konde mana apa mau bedak? Dagang lalap. Nawang lalap nih. Lalapan, lalapan. Tuh, Bu, Bu, beli tempe tahu satu goreng apa sih? Apa? Tuh, tempe tahu. Begitu. Sebelum goreng tuh celepang malu kayak bahasanya tuh celep, anci tuh meyeh tempe bedik-bedik. Oh. Iya, Bu, apa? Tapi nak danau, danau miskin tuh bedik lah ya. Itu sombong. Tuh, kalau bedik danau janganlah gunung, janganlah. Aja. Gunung Batur sebagai ikon pariwisata di Bangli masih tinggal gunung. Lah, gunung apa? Gunung Saputan. Ke jalan. Wah, lah. Gunung apa? Saputan. Gunung Merapi, gunung kata-kata. Krakatau gitu loh, itu jalan tuh sing gunung. Gunung kira ini meledak. Ya, tahu meledak kena. Gunung apa? Gunung Saputan dong. Tadi meledak. Ya, terus nang kangin ci tembus ke suung kena meledak. Apa? TPA. Itu bukit sampah ada nih. Yang penting kan menggunung. Ci sing lah gunung. Ci sing lah gunung. Lah. Ci sing lah gunung, ci siapa gunung? Lah. Apa? Ubunnya 2 hari yang lalu lah gunung meledak. Iya. Gunung Merapi di TV. Itu gunung tuh film tuh, berita tuh. Yang penting cuma awak tongos. Cuma saya masih meledak tuh. TV cai. Awak nak goyangan lah. Aja tuh ci ngai ci. Apa gue takona? Goyangan lah, lah jembatan Pungkat. Hah? Jembatan Pungkat. Jembatan Pungkat tuh nih bangang. Aja, eh, jembatan tuh tuh pang kokoh naik. Mau Pungkat jembatannya benain. Berarti si Iban mejujuk ini jembatan. Lah jembatan mula Pungkat ya, ya mejujuk kayak gini cara ngambai. Mau lengah. Nih. Ya penyebab sepritus lah mana nih mari. Apa ben kedua? Mai apa sih bisa sih? Apa kan bisa? Kayak di Tabanan sa. Nah, listrik bisa. Yang sekan ci hebat. Enggak. Cang nantang ci. Enggak. Ci mau tunangan. Bu. Hah? Bu. Kurenan. Bu. Oh. Tapi punya apa suwut? Adi suwut. Gara-gara pada-pada demen. Oh iya, luwung pada-pada demen ujang suwut. Wah, awak demen jak yo, yo demen jak nak len. Suwut ada. Konde karo pada-pada demen bagus. Engke jani, mapetung alih tunangan. Mai. Mai. Yen seken ci hebat. Nah. Ci uli Negara. Oh. Uli Bangli, ci uli Denpasar. Dini adu ngalih nak luh. Mai. Gas. Oke. Serum kaca di muka kos. Gorden. Sing nang ama. Eh, awak ni baju pink ni kerayu. Dia baju pink. Baju pink boya. Baju Matan ci kurap. Hah? Baju putih. Gong, sini kejap gong. Mara mondok ki ci mau kalah. Kalah dia. Tadi kalah. Eh, kalah gong ini sedeng-sedengan. Sing kalah awak tetep kalau ngerayu. Oh, nah. Baju apa tadi? Oh, berarti benar. Iya. Cinta itu membutakan mata hatiku. Gong do Pak awak. Saya bisa ngerayu. Dah. Wih. Belum tahu. Coba. Oke. Sange. Nih. Sarangi kita sangi. Sarangi. Nge. Nih. Nge. Maru monto cedok ngerayu boda dua bangun. Ayu untuk kita mulai. Eh, enggak. Sud monto ngerayu. Adi? Giliran cang tuh bebang. Adi? Liu kamera so. Ah, sing bani ha. Ah, sing bani ya bengke ini alia apotek, alia bius. Adi bius. Oh, mulai pakai ini. Eh, Sun, mun lagi gerada geruduk, ci sing nawang orta ci. Apa? Ih, ditu di jagat Santi Geraha nak nangun yadnya. Gua merayu. Wuh. Lulus ya. Dia udah ngeles bungkung ya. Itu jadi ke Santi Geraha. Ke Santi Geraha. Ini gini. Ditu paling benar kali jodoh. Apa saja. Nak makarya ditu. Makarya gedé, pasti bajang-bajang liu ngayah. Pang sing ci ajak cang makelo jomblo. Oh. Kamu ngayah bilang kali jodoh. Dah. Suud merebutin munyi ci Denpasar, ci Negara, cang Bangli. Dia merebutin kita. Benar. Yé, karena di setiap daerah itu pasti memiliki kekurangan. Marilah kita isi kekurangan itu dengan kelebihan yang kita punya. Iya. Basudewa Kutumbakam, kita semua adalah saudara. Jangan saling pukul, mari kita saling rangkul. Mé, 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 jalan, mé. Jalan. Berarti niki sané matangi jagi nyarengin ke Santi Geraha. Si. Iya. Jalan, jalan. Bénjang bakat ditu, kutang saran cangé. Nah, nyaruang.